Abarundi barayamaze bati: "Uteramana n'imbwa ikaguhaza imbaragasa." Iyo wimenyereje imbwa, naho igusanga mu rusengero uri ku karutari ugiye gusanga impazana yambwa yawe, pafu iraje. Nuko bimeze, wimenyereje imbwa igusanga kwa patiri ugiye gusangira. Mugu umuntu afise CV y'ubwicanyi gusa akaza avuga ngo akeneye bato na perezida, perezida ntiyicarana n'abantu Ako kantu ka CV y'ubwicanyi. None Pacifique ninde atabizi yuko ari we yishe abantu muri kaminuza? Ninde atabizi ko ari we yagambaniye abana bo muri kaminuza bakabica? Abarika n'ige ngiyi bitandero aba bafokote, n'ige ngiyi bitandero baforomye agatsiko kugira ngo bashobore kuza baranetraliza Abarundi badakoresheje inkoho. Urabaza ibihiti asubiye kuvyura umutwe kubera yumvise ngo mu wundi ko bari mbugutara. Kubera iki? Yagize ijaru. Yagize jaru, aravuga ati: "Barakize kandi twashaka yuko bapfa n'inzara, barakize kandi twashaka yuko bose bahona, kugira leta ya CNDD-FDD yereka ibonekane yuko atakinikira." Bashigikiye Kagame, baramutabira amasoro amugeze mw'izosi, abahungu biwe babamaze ngaha muri Congo. Muravuze ati iyipiri muga Pacifique nibo kwicarana. Pacifique si n'umuvyeyi, nabanza abe umuvyeyi kwanza, hama amenye ibintu azoza arahanura. Ushobora gutanga indero nawe udafise cyangwa utahaye. Yaga Nawe TV. Ndabaramukije abakunzi ba Yaga Nawe TV, mwebwe mwese mudukurikirana, nizera ko muzi neza aho iwanyu. Munkundire ndabakire cane muri kino kiganiro, ariko mbanza kubakengurukira, ndabasabira imigisha n'imihezagiro ko mwarahisemo kudukurikirana. Yaga Nawe TV, aho tuba ibiganiro bigenda bibafasha ugutandukanye. No munsi naje mu kiganiro ca politike ndetse n'imibano, umubano w'igihugu cacu n'ibindi bihugu. Reka nakire umupatriote wacu twama turi kumwe kugira ngo ashobore kutuyagira vyinshi. Karibu cane. Murakoze cyane kubona karibu kandi kuri Yaga Nawe TV. Nakagerageza kugira ngo dushobore guha ukuri abenegihugu, cyane cyane bamwe bariko barahendwa n'ibindi vyinshi. Narijya mwino misi hariho ibikurukuru vyinshi bavuga yuko biriko biratuma umwenegihugu aba adatunga adatekanye, kubera ko hariho Abarundi ba za mpema yuzuye, hariho Abarundi ba sesa nkuyoze baba bariko baragerageza uko bashoboye kose kugira ngo bashobore guhungabanya umutekano w'igihugu. Ubundi vyifashe gute? Byifashe neza muri rusange, tuko turashora inzahabu nta kibazo. Amafaranga ni menshi. Suma yimbira gato. Ryari waratubwiye ati idolari ryatibutse, uratubwira amaherezo. Ubu naho rirasubiye kuduka, kuko turabona ariko riraduka bukebuke. None naho babaye? Narababwiye icatumye idolari rikoroka nk'ibabi, niko nobivuga. Hari benshi bari barabitse amahera amadolari, hari benshi bari basigaye basitoka amahera mu madolari. Rero bumvise mu bundi twashoye ubutare, baravuga ati: "Mu bundi ko bashoye ubutare, idolari rigiye guta agaciro." Urumva niyo mpamvu baciye bahitamwo kubanza kuzana amafaranga yabo, bayazana kugira ngo baze kuyavunja, ya mahera ntabe ivyatsi. Niyo mpamvu mwace mubona ribanza gukoroka igice. Ubundi ho ubutare ntabwo burazana amafaranga, ubundi ho nibwa yazana ibintu bivuga ngo ryasubiye kuduka, ndazi ko zoca zisubira gukoroka kandi cane. Yego. Turiko turabona yuko twifashe neza muri ino minsi n'ubutare. Reka twizere feedback ikomeye cane. Ugitangura ikiganiro wavuze ati bimeze neza muri rusangi, nubwo hariho ba sesanguyoze, Bamema yuzuye. Ba mpema yuzuye. Bamemuke ndamuke. Tibariko bavyitwaramo nabi. Turiko turabona Fokode yahagurutse cane biciye muri navuga umukuru wayo Pacifique Ninahazwe, aho ashaka ikiganiro live n'umukuru w'igihugu cacu Burundi, aho twese twibaza ati none yoba yamubahutse, mbega vyagenze gute? Turashaka ubusesanguzi bukwiye. Mbe Fokode ni ishirahamwe, ni sosiyete icukura amawese? Fokode, c'est-à-dire quoi? I don't know Fokode. Sinshobora gutahura Fokode. Fokode ikora iki? Ifise statut yihe? Irafise nife ngaha mu Burundi? Nimutubwire abantu mudukurikirana, Fokode ni iki, ikora iki, eh? Tuba dukeneye kumenya Benshi ivyo benshi bintu. benshi nibaza Ko ko babibonera ku mbuga tu bisanzwe. Wowe utwara Fokode yo ku mbuga, ugaca ugomba kuganira na perezida mu buryo buri live. Ntiyovuga ati Déjà iryo shirahamwe ryawe nta kazi rifise ngaha mu Burundi. Nyamba ari ishirahamwe ariyo, nyamba ari koperative, ntavyo nzi, sivyo? Nyamba ari ntuzenya société idandaza amatelefone, ntavyo nzi. Nyamba ari FOCODE, ntavyo nzi. Ugaca ugomba gutera bato na perezida, kuganira na perezida live. Burya Abarundi nibo bawuciye bati ngo iyo umusega wikunkumuye ngo wicara muri salon. Umusega ni imbwa yonze, imbwa y'urutsinda. N'umunsi Pacifique ageze ku rugero rwo kugira ngo yicarane na perezida, bashobore kuganira ivyo baganira, amateshwa yiwe. Mbe ko bataba bashira mu gaciro izina perezida? Urazi nyamba Pacifique uba ugomba kuvuga perezida, perezida ntunakwiye kumuvuga wewe uhagaze, manza ufukame. Perezida si umuntu wo kuvuga uko ushaka, man. Eka twibuke. Perezida si umuntu ukurose ari uvuga, uko uvyutse ari. Perezida ni ikintu gikomeye. Ibaze nyamba mu Burundi turi miliyoni 13, perezida bavuga ati bahamagaye Burundi, perezida ni nimero wa mbere, sivyo? Nimero ya mbere niwe bahamagara. Usanga iyo mpene nyamba ari iki, Pacifique wa musiga wikunkumye ukicara muri salon, agaca ashaka kuvugana na perezida mu buryo buri live. Ugasanga muri izo miliyoni 10 Pacifique agira, muri izo miliyoni 13 agira nk'imiliyoni ya 10, ari mu miliyoni 12 hariya ku musho, hariya ku muheno, agaca ashaka kujana na perezida bavugane. Wewe na nta nguvu mfise zo kuvugana na perezida. Perezida si umuntu wo kuvuga uko ushaka kose. Eka twibukanye. Perezida sero perezida. Ibaze perezida nuno munsi agize ikibazo, Abarundi bose ko boca bajanamo n'imipanga batemana. Mugu umuntu afise CV y'ubwicanyi gusa akaza avuga ngo akeneye bato na perezida. Perezida ntiyicarana n'abantu Ako kantu ka CV y'ubwicanyi. None Pacifique ninde atabizi yuko ariwe yishe abantu muri kaminuza? Ninde atabizi ko ariwe yagambaniye abana bo muri kaminuza bakabica muri 95? Ninde atabizi? Wewe wakoze ajya mabi, urumva abo wagira uyakorere ubu nibo bategetsi, ugaca ushaka kwicarana nabo kandi warabahushije. Nyamugesera, je mba numva ishavu kubahuka perezida n'umuvyeyi w'igihugu se Barundi. Wewe umubahuka gute nubwo wowe uri umwopoza? Abopoza bo mu Burundi mvuge ko atabwenge bafise. No wowe uri umupoza ugatwara ibintu muri iyo sanze. Reka twibukanye neza yuko turi mu gihugu no, mu no, gihugu kiri C'est pas bon. Ego, kiri muri demokarasi, aho umwene gihugu wese aba ari libre, ko n'indongozi dufise Okay, ego, zitorwa c'est na vrai, zitorwa ego, muri n'abenegihugu. demokarasi, Ya. bandanye. Zitorwa n'abenegihugu. Mu gihe rero yoba hari ico ashaka gushikiriza perezida, president, arafise Gatoni, arafise ba Sebastien, abona porte parole wiwe. Hariho Gatoni, hariho na Sebastien aje porte parole. Bandanya. Erega iterambere twese riraturaba. Abashaka kuvugana na perezida Ya. uburyo buri live. Nimba hari ico yoba aje kurega, kirazira kwankira umuntu kumviriza kwanka ikintu umuntu ataranakubwira. Ushobora gusanga hari ico azanye guhindura, nawe yoterera. Guhindura. Yoterera ya Oya, icyo iterambere amaze kuzana ry'igihugu. vy'iterambere ry'igihugu twarabibonye. Abarundi n'Abarundikazi turabizi ivyiwe, sivyo? Turabizi ivyiwe. Rero ushaka kuvugana na perezida ni nko kurota yisoba. Mbega indoto bavuga yuko zikunda, indoto bavuga yuko ikunda nime gusa kurota wasovye aho uryama, urumva? Kurota uriko urasoba iyo uryamye usanga wahasovye, iyo ndoto ntiswata, urumva? Niyo ndoto idaswata yonyene. Sinzi ivyo bintu ko bitahura. Rero Pacifique ibintu babifate nk'indoto. Perezida ntashobora kwicarana n'abantu bavuga ibintu nk'abatandero. Perezida kiretse ko yishira hasi, ashobora kuvugana n'umwene igihugu ari we wese, muga ntashobora kwicarana n'ibi bitandero. Abarika n'ige ngiyi bitandero aba ba FOCODE, nige ngiyi bitandero baforomye agatsiko kugira ngo bashobore kuza baranetraliza Abarundi badakoresheje inkoho. Urabaza ibihiti asubiye kuvyura umutwe kubera yumvise ngo mu wundi ko bari mbugutara. Kubera iki? Yagize ijaru. Yagize jaru, aravuga ati barakize kandi twashaka yuko bapfa n'inzara, barakize kandi twashaka yuko bose bahona, kugira leta ya CNDD-FDD ibonekane yuko atakintu kirakora, ibonekane yuko ari leta y'ibisuba, ibonekane yuko ari leta iteza inyuma bene igihugu, bateza imbere. Ubwo no munsi warumvise ubutare bifira vyose mugabo. Nta kintu na kimwe yoba yaravuze coba cerekeye ibyo ashaka ko baganirako. Oya, ivyo bagomba kumubaza ndabizi. None ni ndondeza ngaha bashimuse nkagira mubwire umuntu bashimuse. Ntawamenye no sivyo vyiwiwe, siyo nkuru yiwe, sico tumuzi ko siyo CV yiwiwe. Ndondeza ngo naka ngo bamunyuruje, ngo yatwawe ni plaque, ngo iyi niyi, ngo bamunyuruje amasaha, ngo mu modoka ngo hariyo abantu bangana uku. None urazi Pacifique asigaye akireye uburyo bwo kunyuruza abantu kugira vyagirize? Rero urabizi ivyo bintu? Wowe urashobora kumbwira yuko umuntu yanyurujwe, ugaca uvuga isaha n'iminota yanyururijweko, n'imodoka yari arimo, na plaque, n'abantu bari mw'iyo modoka, urumva? Nibaza ko Aba afise yabikuye. ko afise abantu bamuha Oya, no. amakuru. No, ari ibintu bakwiye gushiramwo, canke bimeze birasoboka, urumva? Urya n'umuti wera akomeye cane, urya n'umwicanyi. Noneho unamuravye, n'umwicanyi, raba ngene agaragara, like physically, amaso yiwe, nta kintu urya yotwifuza. Ubu mbe muraze mwe, hari ikintu mwe mutazi: uyu Pacifique ariko arasarasarama, nta n'umugore afise, nta n'abana afise. None Pacifique kusa rusarambwa, we ntiwarongoye, turabizi kuri kiremba, muga uno munsi kuri ashaka kuvugana na perezida, canke mu Burundi twe turatwagwa n'abapatiri. Mbere si n'umupatiri ujya n'igihugu, umupatiri we niko yarihebeye Imana. Pacifique nta mugore afise, Pacifique nta bana afise, Pacifique n'umu pédé, ari muri babandi baryamana bahuje ibitsina. Iyo nkuna yihawe n'umuntu babana mu Bubirigi. Ndashobora kuyishyira hanze mu kanya n'akanya basubiye kuri Masaka. Iyi nkuru ndashobora kuyisiga hanze. Pacifique, mwarabonye ko mwashigikiye Kagame, baramutabira amasoro amugeze mw'izosi, abahungu biwe babamaze ngaha muri Kongo. Muravuze ati: "Iyi pirase, reka rero tuje mw'ino piri, abo muzoshigikira bose tuzobarasa." Ko mwe nta cyiza mwifuriza ubu n'ubu. RED Tabara ni muyirungike, murabe ivyo tuyikorera. RED Tabara rya ba Pacifique ya bwa bwana yagomora 2015, nibuze urabe zya nzingo tuzibanze tuzivuniye mu mavi. Hariho ibintu tuba tuvugana ishavu kubera ko aba bantu twakuze. Je Pacifique nakuze numva ponda ponda, none nta vyiza arabona ku Burundi. Avuga ivyiza. Mbe ujya mwahora mushigikira ko yaraye abatutsi, ujya w'u Rwanda bya Chimamanda ko yaraye abitutsi, ivyo ko mutabivuga? Hariho ibintu jewe mba numva nkabifata nka sinema. Ma baze bagabanya amayipo, bazokwicwa na diabète. Diabète aba uwawe Pacifique, hakuna mtoto, nta mugore ufise, nuvyara, uri kiremba. Mugore umunsi uguma wiruka muri politike. None ivyo uriko urahiga muri politike uzobiha abandi? Yego, urashobora kuja muri politike kugira ngo uronderere umuryango. None wewe uzoza gufata neza bene igihugu ata muryango ufise? Kuba yu Erega kuba uburezi bwiza buhera mu rugo iwawe. None agomba kuba umurezi w'Abarundi bose ata n'abana afise? Twovuga yuko akaba akarore arerere. Reka numva ngo ngira ngo abe ngo perezida ngo w'Uburundi ngo mu mahanga. Niho namube si mu Burundi. Mwe azopfa niyo masturbation kugira apfuye. Ashaka kuba perezida. Ngo perezida wa Republika y'Uburundi ngo mu mahanga, ngo mu buhungiro. Aho hantu hari ahantu nahasomye rero, no sindayibuka neza. Mugabo amenye yuko uko byari mu 95, uko byari mu myaka iheze, si uko bikimeze. Ashaka yogenda buhoro, burya haranyerera. Ni ukuvuga ico kiganiro mu bisanzwe nticobaho. Oya, Ntaco co cobaho gute none wewe mana we? Bashobora Erega, bashobora Abarundi barayamaze bati: "Uteramana n'imbwa ikaguhaza imbaragasa." Iyo wimenyereje imbwa, naho igusanga mu rusengero uri ku karutari ugiye gusanga impazana yambwa yawe, pafu iraje. Nuko bimeze, wimenyereje imbwa igusanga kwa patiri ugiye gusangira. Perezida nta kwicara na ya misege iba yikunga mu ivumbi igaciza kwicara muri salle. Wapi, ntikibaho. Naho nibo kwicarana no Wabuze yuko umukuru Kameme, w'igihugu cacu bajya yicisha bazogumana zirya bifu zabo kwisi ya mbuga nyene bakora. No perezida baramubona ku mbuga, perezida no mu youtubere mwabagesera. Perezida ariko ya Facebook murabona fisi za muravugana sana nabo muhurira ko bakagenda n'abandi muhurira ko natwe nyene muze muravugana. Ega ba Pacifique bajya bangana na twebwe, nibaze tuvugane na twebwe. Bajya turangana, nibaze tuvugane na twebwe, tutitaye ngo ku myaka kubiki. Ukuri niko kuvuga ukuri, kuvuga ukuri. Mwe Pacifique mureke kubaka ngo muze kuvugana na perezida. Turahari, nimuze tuvugane na twebwe. Jewe Kodi de Braka nk'Umurundi kandi yiyemera, andi proud yo kuba n'Umurundi, Pacifique nta ruhusha afise rwo kuvugana na perezida twe tuhari. Nabanza ashigikire kuri twebwe, twebwe abenegihugu kwanza, yumve yuko ivyiyumviro vyiwe tudashobora kubica amazi. Ushobora kujana imbere ya perezida ubwiyumviro bw'uburobe? Nabanza aze kuri twebwe, hama yumvise twe tunaniwe, yunguruze, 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 hama abone gushika kwa perezida. Perezida si umuntu uvuga ati: "Reka ngo turashyitse," ngo nibiki nibiki. No man, baba bareka ivyo bintu vyabo vyo novuga vy'ubutandero. Wewe Pacifique ushaka kuvugana na perezida. Wowe wubatse iki? Urinde kwanza. Urinde. Wari wavuze akantu yuko umukuru w'igihugu cacu yicisha bugufi. Aricisha bugufi, mugabo niyo kwicarana na za mbwa zimuhaza imbaraga asa nacishura. Kandi ntashobora kumenyereza imisega, watahuye? Je ndibaza ibi birumvikana. Perezida wacu ntakwiye kwicarana n'umuntu uwo ari we wese, kiretse yuko yicarana n'abakize n'abakenye. Mugabo Pacifique nibo kwicarana. Pacifique si n'umuvyeyi, nabanza abe umuvyeyi kwanza, hama amenye ibintu azoza arahanura. Ushobora gutanga indero nawe udafise canke utahaye abandi. Yego. Ashobora kuba ashaka kuyitangira ku Barundi. Kugira ngo Kuyitangira kuri twebwe Abarundi. Nyamba wewe, je ndakuze, Pacifique nta ndero yo ko nararengeranye yuko Pacifique yoba kimigera. Umva, nta ciyumviro na kimwe yashobora kuzana coteza imbere Oya. igihugu. Turamuzi depuis era kera cyane. Kera cyane. Ujya yoba erega si n'umusirikare nyamugesera, baza ko yabaye umusirikare wapi? Nta n'igisiti yaciyemo. Mu ugaca wumva ariko araduza umunwa, aduza umunwa, aduza umunwa. Wumva nta n'igisiti uyu ariko aragomba ko bivugana. Ni umujenerali, ni umuyobozi w'ikirenga, yarayifashe mu ijambo, aragwana na za ntwaro za ba Pacifique zariko zirahungabanya umutekano mu Burundi. Ivyo ndazi urabizi, utabizi naho barabikubwiye. Yahanganye na za ntwaro zaho zariko zirahungabanya umutekano mu Burundi kugera barazirundura, zirahava, ibintu bigenda neza. None ashaka iki? Niyo nyamba mwarananiwe muri rya myaka, ubu naho ushaka haze ufashe iki? Pacifique bazofana intuntu y'ubutegetsi. Abazokwiyahura bajya impera n'imperuka, bazoturika nk'ibombe canke biyahura ubumve ku migozi. Nuko nobivuga, merci. Okay, mu kurangiza ikiganiro, dusa n'abarangiza ikiganiro, ndashaka hagira akajambo uvuga, sinzi, kuri Pacifique, kuri ku Barundi muri rusange, ndetse no ku ndongozi. Urakoze cyane kuri ico kibazo. Ubundi bajya Pacifique ntitubanga ko n'Abarundi, kandi nyambo no munsi Pacifique yavuze yuko akeneye ibyo abwira perezida, si we wenyine, afise coalition bahurira hariya kuri za Twitter, ku mbuga zitandukanye. Kumbure bamutumye, mugabo bamutumye nanjye babwire ko bidashoboka. Jewe si n'umuvugizi wa perezida, kandi azi ko bitoshoboka bivanye na se. Rega hari ibintu bivanye n'ivyo wakoze, ata kintu cawe nubwo coba ari ciza gihabwa agaciro. Urashobora gusanga mbere Pacifique yari afise uburyo bwiza, akaturangira nk'isoko nziza yo gushoramo ubutare, akaturangira ahantu abana b'igihugu bashobora kuja gukorera amafaranga. Mugabo kubera ibyo yagiye aravuga, nta gaciro ivyo bintu bishobora kuronka. Nubwo yovuga ati twaronkeye mu Bubirigi abana b'Abarundi baze gukora, avuga ati uwo Mugesera agiye kubica bivanye na CV yiwe, ati wagiye kubaca imitwe. Urumva burya ntakiri umwizerwa mu Burundi, yatuka si umwizerwa, nta kintu na kimwe yokora kugira yemeze Murundi. Umva, nakomeza kujya kwikina kwiwe. Urumva asara yambaye, asara yakuye impuzu, nta kintu cyo tuba tukironka inuze, kiretse ko hatabuze benshi bamwemera kandi cyane. Mugabo benshi bamwemera ni nkawe, yabandi basangiye ama idéologie, cyane cyane ku bintu ntovuga. Rero bakomeze bafyine, bakomeze basare, basara batamba, basara biruka, birabaraba. Mugabo nuko mu Burundi atangana tugikeneye ko ibi byose bakora ni ukugira ngo bakereye urwamo mu Burundi, barabe ukuntu mu Burundi hoba akavuyo, baprofitire muri ako kavuyo. Ko nababwiye ko akavuyo mu Burundi ari cyo cambere kibaryohera, niyo ndirimbo yabo. Niyo mpamvu mbona yuko abo ba Pacifique atamanye yo kubatako bajya, nibagende bavugane n'abo bingana. Pacifique vugana na Kagenda, Pacifique vugana na Na Chimamanda. Vugana na ba Chimamanda munganye indero. Pacifique buriya nta ndero afise, yarihevye. Pacifique vugana na ba Chimamanda, nibo mungana, nibo munganya n'indero. Vugana na ba Kagenda, nibo munganya indero. Ko kuvuga ko muvugana na perezida si n'ibintu bitoroshe, kandi aracabatwara be imandima myaki. Rega tuga tumukubita ibigina, nibo ba Pacifique bozo bageze bazoba banashaje. Rero ivyo bitima bibi vyabo nibareke, ahubwo Imana yodufasha niwe bakora bishira muri uru rwaruka tungana, kuko bafise ama idéologie ateye ubwoba, barafise ivyo bitwa ama diaspora b'ubwoko ibiki vyinshi vyinshi, sinabigira hano. Ubundi nta n'ibintu vy'ubwoko nkunda kuvuga. Rero ayo ma idéologie, nibaze nk'ubu iyo wa Pacifique yaravyaye umwana wiwe aba ameze gute? Ahubwo Imana iraba n'ikibereye umwana wa Pacifique, yari kuza ari Osama Ben Laden, yari kuza ari Hitler, kubera se we yari gukura yamaze kumwonona mu mutwe, amubwira ibintu by'abahutu n'abatutsi n'abatwa. Usanga ibintu bigenze nabi, muga Imana irabiraba hasi hejuru, iravuga ati: Hano umwana nogu. "Muhembere irasara." Umugani wa ba bandi, tayari Imana ikita umwima umugore n'abana, nta n'umugore afise. Rero ivyo muvyumva, ikiganiro nzogikora ndababwira uburyo Pacifique yasara yareka, hariho ikintu atamabanga dushobora, hari amabanga tudashobora kumuha bivanye na ya n'ubuzima bayeho. Okay, reka Nyamba agomba kutuzana bijya vyo mu Rwanda yirigwamwo vy'ubupede, twe ngaha mu nta bapede tugira. Iyi nkuru nayikuye muri Belgique, muri Belgium niho nakuye iyi nkuru y'ubupede ya Pacifique. Ntabwo yazanye umugore, yirirwa arapedurana na bijya bizungu vyataye umurongo. Nibanza n'iri foto y'umwana wa Pacifique nzogutsinda, nibanza n'iyi foto y'umugore wa Pacifique nzogutsinda. Gusa je nzokuzanira fact y'abantu babana mu Bubirigi bampaye izo nkuru. Bwasi ngo nje ngo kumusarisha ngo iki n'ibitoya, je ivyo si vyo mvuze mbere, ivyo ndabihevye. Murakoze cyane. Reka ndakwengukire cyane ku kiganiro ciza uduhaye. Kandi ndabakengurukire akaryo keza kugira ngo dushobore kuyaga, cyane cyane twayaze ku byo mu Burundi iwacu. Ndibaza ko twagiye hanze y'igihugu. Hariho abantu rero bafise ibintu mu mutwe. Rero ivyo bintu mu gihe twobirekeza uku nyene, ntaco tuba turiko turafasha igihugu. Niyo mpamvu ufata micro kugira ngo ushobore kuvuga ibicange biriya, naho vyumviriza abantu 10 bakabisangiza abandi 10, byari message yanje ibishitse. Ko nubwo nzopfa muzovuga ati: "Eh, ko dahantu yari yarakavuze nico ciza." Rero Yego. Ndankegurukire namwe mwese mwariko muradukurikirana, abakunzi ba Yaga Nawe TV. Duhure muri commentaire canke nimero zacu murazibona ngaha. Utashimye kuvugira muri commentaire, uratwandikira kuri iyo nimero uriko urabona. Yari na Merveille, tuzosubira gutaha. Umutima, ubwenge niwo.